Krakshla amsani khoroksa shikla tongkusangni tongkhor sabaini ni chaithoka hanai amsani lukurok romoi police ni yago yafare rekha patimung ambasa thanani Komal Sora amsani koktuma Patimungo arrest khlaijangna shiklani mu tidonpal patimungna ti amsani tiprajo khoroksa shaka borongni orop phai tidonpal mungoi khoroksa borok ko khamia te charpa ti sabai ko khamia sabai tamani hanai apate munurugino amsani du korok solijak lai romoi police ni yago yafare rekha hanai Ake mai phara noi satung tumo hine ang mai phara pe kha tu kisa tu ku na ga na ne tu tu ku kha ake bo hotat kai thangoi ni kaku khai amo tong ta ni baranda asukja ake bo sago noro ani pu noro no mai sa kha hino boro mai sa ni sado ake nen kaku saka ni pun o mai balai kuchi kuchi ba chago noro no pun khadi hini si sago noro khaya ke bang bithiro nai rodi rodi ene mi akha ba ki chakata bo aka tinika hotat kai nogo thamoise bo chinu domki rokha noro parani donde noro oro tai kokti chakata bo pahari bangali kongno tomini chakano no kok saya chaka bo do tomini cha bal phalani achuda bo hero kokrok chaka ake bo bai sai pe kha kai ne kaku kha get ani dugar get khologe rokha ning bahayo kok no sa ini sakata ake angol khai kok ya saka oi tutina nin koko botuma asuda bal phalani norogo bai don rok ini sa nin koko botuma ene और बाके बसागो जे ning pahari bangali sinia bahai ne sini pahari rogno norongno sini wansarok kane par khan ning tuma khalai manai bahai sa aka angkai sakata Nini kok tuma bo tutuina ning bahai jati bota kokti sa pahari bangali kokti sei sacha nona ching pahari bangali ni kokti sei sakaba nini kokobol chalia ang to no thana nona ya phiar khainai ini ang sagoi or bage buma sing phaika o basoi buma bo gaso ba thangja o basoi ongya kho ang bono bujok no hin so bo ichha kaisa aso bin nokhai boro bini nokhai ko ani nogandaro no bo ichha bumung khai tamo bini bumung khai tutonya pal tong khai bo mungsa khalaya bo amne bekar no prantok lirna emon age kin norok ba haidangka he emon age roklai odla ungje gya abono phas bonogo thaise no ba ke domkiroyo borok bele norok kuno angkorok da tong ba dusmani ba kuno biso Cingle kono borok ba dusmani kore cing to kheto fosol khalayo hike ba cing to 6 mas to borok ani kheto no pun musuliru pun musu khawo ake 365 dino se ek bosor bole na ake borok 6 mas pura ani kheto no khai borok tai 6 mas khai lilmia de o kok kisa baise borok jatigota kok ti sei sago ke ano acha norok chini wansarang no norong borok sinia ko tani paronai ini waidok samani no borok angka kokno jatigota tise kok samana kai mane bukha thok ka ko ta thana thanai amo e phet khainai angkon kicho kaini munguyang kesrona ini sakata bono nong para khai kagi ani para khai ko komla sora bumung khai budilo kamera Bureau Report, Jenny Korang.